O le na whaia le langi, a toa ma le lalolagi. Aua e te tupe, o au o le muamua ma le o le ola nei lava, sa ou oti, ou te ola e whaavavau lava. Na foaina mai e Ieova, ma aveeseina e Ieova, ia faamanuina le suafa o Ieova. Le Atua e, o fea o i ai lou e tuugamau e, o fea o i ai lou malu. Ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii ma Iesu. Auā o le pule tonu a le Atua, ma lona finagalo e le masuesueina, ua amia ai le agaga o lo tatou ina nei. O le mea lea ua tatou tuuina ifo ai lona tino i le tuugamau, o le eleele i le eleele, o le lefulefu i le lefulefu, ma le efuefu i le efuefu. Ae o lo o mausali lava lo tatou faamoemoe e toe faatuina e le Atua i le aso gataaga i tatou uma o e ua oti o ia Keriso. Auā e faafuaseina ona aveina ae o tatou o e ola ma totoe faatasi ma i latou o i le Alii. Na ou faalogo i le leo mai le lagi o faapea mai, E tusi, amuia e ua oti, o e ua oti o i le Alii. E amata i nei ona po, o lea lava ua fetalai mai ai le Agaga. Ua ia tatou malōlō ia tatou galuega. So tatou pese. Aunia mo i taua o le langi e matagofie i taliu malava e le toe tangi pe toe maligi o lilo i mata. Aua o le mafali. Ia le malaga i le Atua. Lele ua mapu i fagua le whakaukaiga o pou lau faigaluega. Aga lea o le galuega o lenei aso ma le faamoemoe. O le leo o lenei aiga e momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo. Puse ma tiute fai a outou lau Salivi. Na manatu leo se leo o lenei aiga, tatou mapu le maota i Mulipusi ma Tanumaleu, o i ina o le a faauma ai a tatou upu ma tatou tala ma lou agaga faaaloalo, aemaise o le paia o le Ekalesia. Lau Susuga Manuele o le Taitai o le Ekalesia Aoao, tatou mapu le maota i Mulipusi. Faauma ai a tatou upu ma tatou tala ma le agaga faaaloalo. Tau kimu e mle kasi ale upu se lau kau alu ma. Ia na, ia o le na ua oo mai le iuga foi o lenei aso ia o le na ua tauina foi ia le tinā foi a Limasene po o le tuafafine foi ia i lona olataga tumau ia e pei ona i ai ia lenei aso e valaau paia a le Atua tama na ia Gago ia ma si ona atalii ia aemaise foi o fanau na o lo o atu si o latou tinā i lalo o le tulumaga ia aua foi lona olataga tumau. Taimi nei, faafetai lava. Manuia lau malaga Limasene. Pele atu mo oe, ia, o le tinā lea ia Tuliloa ia ma le afa ia Gago lea, ia. Atua ia o le tamaitai Limasene. Ia, ma le toatele lava o tuso foi. Tuagane pe a foi ia ia niece ma nephew, ia, ma uncle foi, ma auntie foi faatasi mai ai na lua, aemaise foi le Ekalesia ma le tatou nuu atoa i le i Taelefaga. O le taimi nei, ia, manuia le malaga Limasene, tele atu, feiloai, ia, taui lelei le pusa ma le tugamau. Ia se mea uma ona fua a na o lo o tua atu ai teu. Ina ia Pila. Tasi foi o alo o tai o Limasene. Ia, ia, manuia se. Ia, o lo o teu lava ia tinā ia Limasene i luga lava lona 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 fale. Ia, pei ona e silasila mai ai. Ae o le a tatou agai atu loa i o. Ia, aua foi ia faaaloaloga foi ia ma faaiu ai foi lenei aso. Ae o se lipoti na mai nei ia e se tatou tala foi i mea o lo o tupu i le tatou afioaga. Ona o le valaau paia a le Atua i le tinā ia po o le tausi ia Limasene. Ia o le tausi o le tofa ia Gago Suatoto. Ia, ina o lo o tu mai o. Nei taimi, ia, alofa tele atu. Tofa soifua.